Talofa. Ya, fafilo ili sofa man malo tato di faolo sukeriso. Fayo tai sanga le mu mari so ifua ba le olo so tato watunu. Ya ili nei foi ba ngore aso. Malo lava le fo lau, malo le so ifua manuia. Fafilo ifo inaitina ta mama tutua. Ya olo tapua i mai tono mauta malawa. Ya ai mai se. Ya o nai fafianga. Iso o se fata fai taulanga. Yo ya olo ngā ruru e to vine le tua. Ya awa lava. Ya le upu fola. Yo ya se fasiri ngā malo si fade nganga. Ya mosi o tātou watunu. Ya fafilo ya tu kota marfale o mai i samonei. Le fu o mawa si nei lau le lei. Tara noa ma faso ai fo inisio mata upu i pe o na tula i mai tono si o tātou watunu. Yo ya ai le matua tatou tala noanga fo i pe on masani ai. Le vai aso pisi vai aso nei. Aso lua le waiai. Tai au le aso lulu, aso tofi, aso whareile. Aso nai le aso munmuri, aso sa le aso sautina. Ya mo whainga whaataunga matulanga i whainga mea lofa. Ya ai mai se tulanga o le tele o le seleni o le a whapea o na whaao ngā fo i mo le sautina. Ya nao se wha manatu lava mo inga taitasi o sio tātou atunu. Ai mai se ia i la tau olo o lalampapa au ia tunu mamau. Ai mai se fo i la tau olo tau sa iri se mea lofa mo le sautina. Kamaria mo tonga. O le mea lofa eke koe wa ai i le sia sauki ngā le rumanga. E au i le se fulu, i le lua se fulu aso sauki ngā. O au ngā pea le mea lofa le ngā waku i le motonga. Le whapitoa le whanga solo nei mo le tūlanga i o loa tau mea whale. Ia awane e misia. Le awa no le lei. Au whaingi se sa umarka mau a inga ma tūlanga tau tupe. Ia i kuka me whapega. E umage wa mai le lo makua. Ka fiolae. A mai se vahenga o seleni. Au mai ie e whao ngai le motonga. Ia awa lavar tūlanga ia tātou. Whai se whaatau o loa i pei o na maua le motonga. Tūlanga i mea whale. Ia tele mana noa e whailau whiwhiringa. O leo o i le tātou ka paka. Ar tātou company. Lefto au tau nuu mai. Sa pisi asu fo inisio ngā ruenga. Ai o lefa kwa sa varinga ia kuare si inga ko okele. O kuri o so lako van sa paka i rumore. Ngau mai e va ai se mea lofa mo si o latu tina. La wo. La wo aku fo i leo aku e va ai mai le tūlanga. Ola wa ai pe ni to fa fine mani to ngane la wa fa pe la share lo fa ngol me lo fa se ki no foa na fuina mata ile pusa tu ya ile ngata ile se feipu tele yo o lo o mari tono tato fale o lo termine ile fa ilo e tato o lo o lo tonu wa ya mo fa ngame lo fa le sautina le vua mai tato company tūlanga o loa tau mo whato tonga ina maota malawa o loa ia tau e tise pusa aisa ia tūlanga ia tato masini tāla walava o loa mo whato tonga ina o umkoka aua ne i ngalo na e afe mai le motonga va ai po le leile TV e mata ile lo matua i por kalami o le fua le maua tato TV i le motonga i se tau o fie afe mai le motonga pe afa pe wa o mai taulanga pe e te asiasi lunga o penga ta failangi le tato Facebook page le motonga furnitures and upholstery ia o lo o iai o mai lunga fa matalanga o tato o loa o tau le tato lo piriati ia o le situlanga le fo e fanga solo lava fa pito o tato panels mo se swinga o le va ainga i tono lo mota mo lo lawa le maua tatou panels, le fo e maua tatou mo meu PVC boards. PVC boards e maua matele na ware to inga lanu ese. Pattern ese e maua i le motonga. Ia e fai e lau whiwhiringa. Lona winga. Ele ai se si whare o loa te anga iai. Mo tape nanga o se mea rofa mo le sautina o le motonga haretari. Ia mo au malo a fai o tau le malanga mai atunu mamao. Fua mai le fai a sautina ia pe o mai foi asi mai se o tautu atina o mai fa mautu i le motonga o se no fuanga pito siri on saunga le mu ma file mu ia ma se sui foi se ea
pito silio na lata ile marketi fungalei sa vali ia fai tau singa ona saula ia le io ile fa pito mo le Sautina tatou mo tonga hotel ia o tulanga na fa so tai mai le lua fitu o otasi mo le tatou fatari malo le motonga o tulanga i numero fa so tai mo tatou mea fale le lua fa po le tolu tasi valu ia po le asiasi lunga upenga te whailangi le naolo ia ia whamtalanga lava ia na tusi mera ia sau whiau tusi tua le messenger ona mawala ia tatou company ia matoe longo atu oi tele lanu ese o ie tele lanu ese o foi nei o tulanga ia tatou ie whamalama ia la foi whanga solo tatou whapitoa mole tulanga foi lea mo le whatotonga ino maru tāpua ino foa lau whamantunga no foa mo le whawhengainga no foa mo staulanga ia o tulanga i tāpenanga o pure laa me whapena lua se furu 5% le deposit ia au o whamatu atu fo i matulanga i oloa le fitu su 5% le toi e to tongi tono se furu walu masina po le tasi male awhatausanga au noa masetului ia o se whapito matua i toa tele na i kare sia mwhaion whatotonga ia wa orkele kwampangi ire is ko kia ko kongi mua ia uma fokwa whaira o le whaire maru tapua i fou o le alu kupele kare sia le whainga o le farsa po le maru o le atua o le foye e kausu engi mea whale o le motonga whamanga me se mea ngai o me kongi le lusu 5% lua se furu 5% e tutongi ia o nga whamakua hula ia leo o le tūlanga i e kakala le farsa ua iai fou kongu e fou uma mea whale lai tu tono le farsa maru tāpuai o no foa lau whamantunga wa uma pule la o le to toe ele fitu su 5% ele tongina e se furu walu masina le whamele motonga e to tongi ai e au noa masetului lono winga e mai alo su walu masina ia whakawhiki lo matatu tului ia ole au nanga na tatou motonga i funga lei wane ingalo i sio tatou watunu le fo e maua le ie mo le lau piliati le maua ia kiu ia o tulanga i pol piliati le fo e maua tatou mo meo sioka ma me whapenao tip mo ta alonga piliati sau oe ke piliaki aile o le sau orkanga fo ile e makuale i la fia ma se mea kau piliaki le fo e maua tulanga i tatou vapes mo ila tau fo ile fa nga ina le vape a wai pe o le nga le mea le kau mamao ai mai le ula fo ile i sikariki pie kango fo ile le se melo ma fa ulo fia ula sikariki le mela le uke rogi mo ko ke le ko haka e ula le vape e he ula mo e ko ke le ko haka ku sa fu le melo ulongi mo sa aku le ula vape lo le ula kapa ai puler kamale lo makua ia le mau le motonga so se flavor lava so se flavor lava vai fa le natura molo se fo maloloina le fo e mau le motonga ia ole o nanga number tau tu tato motonga vai aso le nei mo le Sautina ia fai mai ia fofuanga le atunu pele ia su mai matala au mai e talia ile la fonga fia so sisi e fio mai matala au mai ia mai moa ma faila o filfilinga o le ale o loa e mana o mia ma lai mana o mia i tono le ainga ia fai ile me alofa mo le Sautina ia pe a fai fo ua fai ilangi le turinga si artina ia ai fatau atu le me alofa ona mana tua yala ia lea ia o le aso Sautina fo o le nei tausanga lua se fulma le ono lua se fulma le ono ia tūlanga na ai o le a tatou talatala noa ia ile tele o le mea lo vevesia i nisi o tatou atunu e pei ona iei fo i le manatu e whaisia tatou whasoa mo le nei aso lua ia ona whakasolo e hane o fufuanga tangata ia o le tūlanga le fitara no iei o le tūlanga i le tatou whainga parota lea vai maunga numero tolu ia o le mea monia ia o ke whai ako le alu o le mawhau o le nguku o le au mamai o vale le mawhau whai mai mama
fai kala fo ile ile fai ina yo tayori seu o le mea moni aia o le mea larga ngā lainga pe wa o le mea moni aia pe le woi vi ile sui le uman malo tu lo wa le tamari ifo ia lau timu ia a foa wele se vai ai o le winga fa talanga le fai atu o le tulanga moni aia i lau mai tau ma lau tilo iai kusare wo fai le vi inga male mangaku e mama re fai ngā pālo ka vai maungangu merkolu e mama le ai ale mele ngā lenga lau a kuilunga me le fau masoloi me i mea kongo ane ngā lenga lau a kuilunga mea ngei e leo wha pēla o a vaku ilunga o ngā o se whaaleanga ina o le sui wa manu malo mai le ai se i kani ai le mawhau le wai e pe o lea ngā i le fionga le li pāle mia marwanga whau whai o au mama tau e lango le whatu tu le tu sa mo otasi e mako kere karia ngi vai ko skairi nga e oi mako kere karia ngi vai e le mau kere follow mo inga nga mea e oi ia la oe vi la oe fai vi ngor fai ngā pālo ka vai maunga humera kolu ole makua i fai ngā pālo ka pala ma elea ole makua elea tu lo lava le pa ia o le tu malo a le winga fa talanga o le ku malo le vai mangwana mo tolu i langa fai nga pa lota la ititi tu lo le pa ia o le tu malo o se fai nga pa lota pala o se fai nga pa loka pala fai nga fa ka wala ukala ile ile ai fai nga pa loka ai le ka pungia fa ala wilo sui mo me fa penga le o fa koi ai se ivanga nga wai ke le ale vangoa e faaongo pa loka i kangaka i le suyo fast tati e ia le suafa o le tamari i a tauri seu ai o le sui o le fast a fesiri kangaka o ile maro le kulai mai o le fast o fatu tu le tu sa mo utasi o le sui la o le fast sa kilo ma yei kangaka o lea wakingo mai fa manguyanga le o fa ku la por kalame le te mana tu la por kalame ai i tapunia le fa la wilo sui ma me o fa nga campaign le o fa ku ai se ivanga nga ua oso se mea malosi e siri aku ilo o mea ia fa le malo la le me malos se mea siri aku ilo se laudi ma se furu lenga ave le malo mo le back to school awai e mo ngai fa nga pa loka avai maunga numero tolu ai ua whaanga solo le tuftu whaina o le tai se lau lima se furutala mole i tu malo male atunu atoa lea langa kupu la lea kupu whaapea la ele i kupu le uka kova ai kingo ai kupu le uka kova ai kingo ai kupu kufanga kupe ia walia e mailunga ma le kalafo mai lava kangaka ia tulanga i whaamaumanga anga palasi la ikiki fo whaapea i lima se furuka la pe se lau ka la ele malor kufanga kupe la e maloa ngā ruenga le malo wa fai ai awa le malo mai a i le ka mai kiki pepe se ia o i le kangaka makua o le ainga ai ale mele kupuge o le poko ia male aka mai ese le aka mai o le pinginga o le mele oso ale kupe lea sili aku lunga le kupe nga ave le malo ia inga waka kofa au kai kupe ia ka ua maingi lua se lau, koru se lau ole makua i aka mai a ki au ia fa pesole ole makua aka mai o le whainga o le mele wa anga alu ai pa la lo pese lau pe lima se furu le ai se paroka e ai la ka meale si o ka ku faali mangingo al finangalo si tinale sa faali no finangalo ai wa ai ku kai commentais ile ole atu no uma to tele ole iva se furu iva tesi mane iva pasene le la lango finangalo tina ai skama i me pise si lo lo foi ngale le ele ka kai faula comment why write this comment
Ele o anga ile kinga ile afio anga au wala fea. Afio anga inta o motel sala fai. Fa mole mole. Kauma fai read le lei le point. O le a le root o le bela a mai. Kauma fai read le lei ia le finangalo tinala au mai. Ya le woso ya oso mai des kaka oso faistina. Se yo ka umene ngolo ka mama lo kinga ngere ngei. O le alo fe au ki so e for ka mama kinga. Por fasi go manga o si fa finge le si tinale an faina na langa lai. Ele o fa le anga fa finge le po ka o finge le fa se me ya ka le anga ile ngu le. Le la ko ngu. Se ma kwa fa va le akele le me oso ya ka haka. Kako wa nga straight to the point. Ona me le kala kinga. Kufanga kupe ile paloka. E pala le fa nga paloka. Avai maunga nga paloka ai. Ona me nga ga ikinga. Ele o anga ile kinga. A me o makai o ngu ure o la ko savai ha ma. Makua I sole kwa isisa fast day karfai ayo ka ge comments fa valea. Straight to the point. I want to straight to the toilet. To load fa fonga Samoa. Straight to the point e ke mawai o le angofale ma le mangingo ako koa o le me ka kaunga fa soa yai. Ai le se me ke o sofa ia I fuare ki ngā I langa live nga fai ma e fai mai pe ka wako e ka wako ia ki oi. E ka wako ia ki oi. Nei no pe koko aku le koko savai o sitina le ronga ngu I savai. Ngai ro le koko o ere ke fesiri. Ioe. Oso mai lunga le mga kore ai mamoe maka. Fa mai personal. Personal. Nothing personal di kalangwanga fitinale. Vai. Mele le ngai murka ka fako ako le ngir kalangon mele le mon por kiki. Awa vase le ngol por kiki. Ele o fa kulanga mai mea. O oe o ko fa kanga ngol por kiki o ko ele ma fain ko kala ngol le ai e si ser nga kala fa valea nga kala o kanga ka mala va nga va kala ngol por kiki yoe e nga va kanga kala ngol por kiki se va ngar ka ele si kala ngol awar kala ngol amor kanga kala fa ko le ngi kala ngol por kiki e sau pie mangu ukufiki Lela hili ai mamoe maka ai ukufiki o mamoe maka yanga ai lawa ukufiki ai fai ai. Sau lo fai mai e personal kalango kala mamai. Sa kau fai ngol por kala melea. O tala noanga ale au yai mana onga tu maure. La mana onga fo ingei ka kia sele upo mana onga tu maure so I fualanga e anga va ai la to tonu fito I tonu yai. O kanga gei e mafua mai mana onga or soi mana onga tu maurtino onga mafua mai le ma no se mon ai mia maka ma no se mon le ave se apa o ma moyales le ave se apa ma moyales ai fur maka ma moyales fa mai personal personal o me ai valea so yeah Vai, aua. Ioi. Lau kala fo ilea. Ai ma fo po le ase mea le ia fainga malo ala auri mare fast. Ele se mea. E ke le iloa se mea langa ke kaa. E ke le iloa lau post nga fai. O elea le ai mamoe maka lele. Lau post nga fai. Fa mai e ke le iloa. Au ai ke le ma fo palemia. Au ai ke le ma fo tai o le tunu. Yoi oi lo pua. Yoi. Kala ngai fai ki oi. Yoi. Le leila au le fai ngonga fa mau popo le iva sfuru iva pasengi o Samoa. Oi. Se vai le kale sia sa ngaru e le ma fai ngai fa mau popo. Nga e ko I lalo. I lo mo e kokolo. Malo ko e kokoo. Bole se ler furfulo mamoe. Fai ele ia mamoe. Ana me o fai. Wa e ai mafurufuru mamoe. Le nga kanga ai makal mamoe. Wa ai mafurufuru. Makangala. Ba le mau ma reporti or kukuringa ese o rua
Malo ko rua mara uroku. Rua ima ave umar ku pera uroku. E ke fia kama. E ke fia kama mai la mau mangaku le pale mia. Awe ke ola le mafau pale mia. O ele ai mamo e maka le awe ke ola le mafau. Vai lau post nga fai mai e mafau po le ase mea le ya fast man pale mia fai le se mea. Nele ai lo wa inga sa mo ngai ka se lau di masfulu nang ku fa mo back to school. Mai olo balea ele ola lango e lo a inga le sa mo ngai lo fai aku. Fa fe kai ai ka haka olo a inga le sa mo ngai. Lela lango mau mai lango fuafuanga malalango le fionga le li pare mia. Yoi. Le sia uso nga mako kalangoa e makua ila lango lava ila fionga le li pare mia. O e ngai ke kaa. O fia kama awa le shush. Awa. Afa aku kakipi, afa aku ko mai vai na malosi or ko ya lele nga ula mai le ngao nga ula mai le ngao fai papau nga ula mai le ngao fai papau ya kia u ile ama le lele mo muaru koko o le se senga ka le mea ya ngau ka ngai ka per ka ko le ka ko video se kadi aku ia le matanga ruenga o le vala au mai ngau ki kiro lo ngumela oke lo ngumela ale ofisa o leo ya mole ya ele ngime mo silfi ya ngau le ngau so kai mai ia le ofisa tanga ruenga malo ya o kai au le makio ye fale mako fatara noa ia de tulanga I moli mau moli mata upu fo inge ia asata pio ia I le ofisa lo ia o tamaitai lo ia se tasi tamaitai lo ia sinia le al malo ia po se lo ia tuma oti fo ia lo ngalue malmtanga do leo ia leone sua ia tai la leo le e marie fo ka viri ngongi me o madi e or ka viri ngone la lo langi ringi wa o leone su tu lo de sio ngai te mai tai lo ia o le ku mai le ku leo ila maka upu le fasa u ki submission le vai aso ngai ai mai ba ke fona leo o le foi wa ku kamano wa ku yo ila ka piko yo ya me fa ila lo ngai uba nga mori ele kula leone ya vai ko awa ku yo le simaka upu le ku leone awoi le lalo langi ya o le ala ke ni tu ka ya o le wa lo ya nga ba yo me fa pe le ko kala ngoi la po kala pe ngafi e so ta I mai alo ya fa le briefing fa pe na fa le briefing foi le nga ko kilo kasi ela ka statement ya e fua ya time o tape nanga de hearing e vala wai mori mau ya wa fo ile si tu ya e per tu langa na fa ka ko ka kia la le maka po asia ka o lo ke ka va ile loya ai ka ko fo mai ka ko maka upu mara wadi mama ya o ipu masau masino makuo Ivan ma me alo fa marupe matasila nga umaya Ivan e kai lua mai pu ese umalang yo ya after ye sitina ya Ivan mo nei me alo fa mai Ivan e vai mai ingu foi lele makama ifang vai e pa fa makpo kala me la stona le e vanga poka mari me la Ivan e mai pu ya e mai e linge mako vai ingu me ya maru yo ya after ila va Ivan mo ipu ka koi foi la mama ya ma le nga ka se fa makalanga de malo sir ka ukala ko le ka mo puroku yo le malo sir ka ukala ko ka ma do puroku ai ngalo ya puroku le paka kong wa le ke kuwai le paka kong wa le ke kuwai na makalango fa la ile kala le ma le kang wai ile ka pakarta to mo to ngai fungale yo nga ko akuli ai
Ioi. Ngā ko a kuli ai mā kau whamari i ronga ko a rua. Ioi. Ia, ele afa ele sa utala i situa fine fo ya au mua. Ya, oe langa ele leile matou vale lei ma au mua o ia nei Samoa. Le ko rua o puloku. Ai eno ka ko nga. Muri ko manga o ye se au mua ye. Mai mau au mua. Mai mau le alo e fasino ya le niuma. Ioi. Fa ko a ko la fa ko kai me kango lima ye ko nga au mua ko nga ko inga le ke fa ko e. Le no pe ke wa. Nga ngumi ya ai ko se karo nge lapis. Ioi. Fa aleanga urunga li. Ya ferwa ye. Ferwa male uka pa unga before la ya le fa aleanga le unga ya. Au mua malong ko rua mua. Yo ko manga o isi au mua. Wala le pi fia kama fo ngale. Awar fia kama fo ngale. Ai le mawa se so ko alua. Se mea ka o so ko alua puloku. Ele i maua so ko alua i se mea ka o se kaukala o nguku. Ngā lua urifa ki kau muri solo i kaimi ngā wha mau popo i mo meo siva ma me wha penga. Mai a rifo i rola ia lea. Whailau kau wha walea i si kenge o au mua ma lea ngai le lau ngāri i masion ko rua. Eoi. O se oe lea. Ai au kakao lea por kalame ele ma whainga mawang kai ko rua fo ngai. Ai asa i longa kai ko rua i si whako ai roa wa. Whaine puinga ngā leo langa. Wa mai mau polo. Mongi ala ukala e le alo le ako le lau. Wa mai mau polo ia ko inga kamalo loa ia ko inga kama. Eoi. Longo winga wa laki nge yo kai ko rua isi ia le wa whai kai ko rua la wari ia. Le mea mongi ia. Le mea langa e fua le leile kaukala. Fua le leile kaukala. Vai pe fa pe I lau savali nga savali mai ai. Awa ke fia kama. Ai le ai sau fa ngau. Awa le fia kama pe ale sau fa ngau I lo ko rua ngai ke rua ngofo. Eoi. Awa fua mea umai le fua. Ma kua koso le fua koso. Fa ki le fua vai. Ma kua I for square si kua le le ai. Po o sao le lalo lagi ngai ke o lai. Ai wale sawa le fofonga. Ai makua I o pua. I le iloa sue se ko rua. Eoi. Lunga wingo kamangi ele ngofongi mea ka ongi kenge muri. La uri I umai fai po kalame po I lava fea ma oi le siu po ore masali foi lunga. Le foi ngofo ko rua le skamalo. Ele lunga wingo kamangi ele ngofongi mea ka ongi kenge. Ele amaka mai ngi mea ka ongi kenge lako langa. Lo nga ngofo I tulo lava nai to fa fine. Nga ngofo aku waka ua ngai ko fa finge ia o tina. Ba foi na wai la ko fanga. Le wo ye la ko fanga. Tulo lava nai to fa fine. Le ai se mea o fa le tonu wai fua ma nai to fa fine. Le kala lo ke fa ku ya ke o ko ia la woria. O ingai rai fua ile mea. E makua I fua lelei fa ua fua. Fa ua fua. Makua I fa ua fua. Fua lelei le kaukala. I lau savaringa ngai sawat. Eoi. Seiva ai. Ya lele. Ngofo le si lea walu le ngadwe lea kua whari wange koia. Wa koia, wa kausi. Wa kausi wa vayak wa peki wa urelei. Ya wala. Fia kama. Wa musa sai le loko le makanga. Wa musa sai le loko le makanga. Fia o kusi solo I kaka mawurunga o isia ku. Ai se I lo ange la kaka ia vo me sole. Aru ia kangu le ngama kanga. Ole mea nga ni ko bakua I lunga ia video ia. Mamori mau ia. Se I sipi ele fofonga. Ole fesili la le so.
E fai se tangi a tairi se. O ke rei loa po rea kari. O le mea ngā o tai o ri seu lava e ngake sila fia, o ia o longko o rua. Ioi. A wha apea la. Ai le whaia se tangi a tai o ri seu. Ono le lato vano nofo. Tu lou lava awange i aise comments whavarvalea sesi. Wha apea lei o le kau ki ka ngofe kusikusi laka. A wha apea ai le fina ngalo tai o ri seu. E ave sana tangi whaasanga i whainga pio pio. Wai makua i whaia inga whare kongu i eska mo tai o ri seu. Sia tamari i. A o tamari ina savali le tumalo. Ya o lea la i savali le sisui. Ai nga savali ku whanga kupe. Pusa pisupo, pusa apa. Ai ba pensing yo ka vale. Ai anga ilo le sui lea o le aka wakar pensing ku falo makupe ku ka vale. Oi. Or visili la nga e ave se tangi a tai o li seu. E le ilo e kota le menga. Oi. A fa apea la. Wa les visili lea kota. A fa apea la ai le ave se kangi a tai o li seu. E ka kia ila fa apea mea ia. Sorry kula fongo ngai lo nge koe fai fo i paro kore lua o koru o. E koe fai fo i le suru kula fongo lea i le lua o toru o. Mo forora ia mai mafo fau o le leisi mea. Le mata upo fa le alili numero tasi. Mali lie sui. Malie ia tuiloma. Sa fa auru lan tangi vasanga ya toilupe i whainga wha sor tulafono. Po whainga wha tosina o palota. Mali lie mai umai kua. Ai intervene loa ma le HRPP. Le ngā renga koe wha wauru maka upu. Ku ula fa le alili a kako me i mai a kako. Ale manga o tauri sewe ave langa maka upu. O le ale. Ale ma whainga ave kako. Ale ma whainga ave kako maka upu. E ma whainga kako avea. Ioi. Whauru roi vanga wha upu whai. Langa ole i ngō le vanga wha upu whai naka ka mo e tauri seu. Whauru roi vanga wha upu whai kangi. Pai e maka ukia. Foi lea luak ku whanga ku pere kipi ku warka i se rauri ma se pulu. Ai o mangaku umau ka ngaka o vai maua. E pāloka fast. O ngā lea, o le fast le nga wha koe wha, nga mairu sa songi e oi ka mai ki lea onga. Ai alu waku lo marku whanga ku pe wa o waku mani mea ngā mai ane malo. Wha mai lo marku inga hei, o ange lango ka lo whai. E oi. Mea fo i le ka ngaka pāloka. Mea fo i le ka ngaka pāloka. Wo umalau koru se lau ngā waku. Wo umalau lua se lau ngā waku. Dei lope umangei ya pusa pisupo ili vayaso ngei la sauki ngā. Ma meo pusa apa. Wha maka koe aluaku le sui ngā. Ile masi ngā fou por kausa ngā fou. E koe aluaku le sui ngā e waku se si mea ma oe. Wha maka koe aluaku le sui ngā e waku se si mea. O le kali de ai. Le fai mai le whawhetai ya tai o li seu. Le mangingo le moni mau mani whamkalanga si whawhinge renga whai mai runga. E le iwa aia kai o li seu i ngei mea. E le iwa aia o ruru aku ni whanongi a inga male a. E oi, ana anka ua whinge. Ai ane mene ngai kekei. Ke i rea whea ka wale whape i malo mai whafo. Ku ngā maanga o le pāloka. E le fau ngā mea. E oi. Le anga whau kua ku whai mamā ia ngai pāloka. Whai mamā. E wangi. Kako kilo. Ai lo wakar ko ngai kaunga sue. Lai meo kongo le mele. Awar koe whai ia meo. O vale lei mangei mea. Whaia o le mele le wafi e whale alili. Kako uo sungui.
Ako wifi. Eoe. Awangi whailonga langu wai le kula fongo. Awangi whailonga langu wai le kula fongo. Eoe. Ia makua isa ili lunga la mio tonu tayo li seu tu lou. Makua iasu ilunga whiri wai. Wa ole me sao ngai de paloka la ikiki dea. Lono winga tayo li seu la talamonia e ke le koe sao mea isisi paloka. Mongi ala ukala. Onga olea. Olea lava la e kausili lava. I o wanga tausili malo wha mahoni. Ia mamare whainga paloka. Ai olea la a play ya le mea lea. Kufar kupe. Umal paloka o mang malo. Kolkolo aku. Whamure mure. Awangi a vea lau kangi. Alofa mai. Yoe. Awangi whakasi ngasi o kako i kumalo. O kala maasangi i o le mea. O kala i o le o langa whainga paloka. Awangi whakasi ngale i kumalo. O lea a vifo nga kala wha vale valea. Awangi whakasi ngale i kumalo. Ai wha upea. O nga whai. Le mea valea lea. Whakoi foi. Awangi whakasi ngale i kumalo. Awangi whakasi ngā. Le kapua inga le i kumalo. Ai kuwa i pea le palapala o le whainga paloka le i kumalo. Kuwa i pea le whainga paloka le i kumalo e makua i alu palapala i pe whapea. Ole ngā, ole tila po ale ngā le whaia kuwai. Oka, ka fio lai ali, baka uki ai. Iri se kawi. Ia kia au ave. Amanga o ia mamale i kumalo mai melea ave le maka upu. Ave le maka upu. Ioe. Ele whaingo fie tai o li seu po tai. Ele whaingo fie le awalanga e savaria. Le alabanga e saungoa kolu wafe mo kupulo kukongi le luava yaso. Ai ngā ale menga iai. E kele i kilo ai le ngā kukongi. A ngā i kilo. I seisi la asanga mo lo i kumalo vai maunga numero tolu. Le ana e savali lau savali wha malamalama. La lango atu tato vai ngā wha upu whai o le wha tu le tu sa mo tasi. Leo toi tau e sea oe. O oe a ora kama ore ainga. O oe ore tamali. I to tonu ore tatou ainga ore wha tu le tu sa mo tasi. A wangi. Lau ta penanga sa tu i luma o le atua. E iei fo le maru si angor ki Apollo. Awange yo kako mangaku. Kau ke kuaku le akua. O nga mawhaiela ia leo nga maro lor ki Apollo. Whamar ki Apollo lau le oso. Lau le oso kula i le valea. Langa lewa ku o kou lumo le akua le ai. Ora kau ngā vela ngā sawar ki Apollo. Leo kupu. Leo whale tonu. Leo whale tonu. La utu o lalo ma lo ua manatu. Ave le maka upu. Si kako wo au kako lo swaki lunga la mio kongu. Sue. Ave. Ave le maka upu famasino. Ioe. Le i whaingo fiero savadi ese mai. Le i whaingo fiero waru ese mai. Fato a whape lima masina o lau no fo inga. O se whaipule i tono le pāre mene. Ai wato e sa tia lo tula i mai ono lea. E palapala le whainga paloka. O sa kia umau ka penganga o ngorea. E makuai le ka e lea le whainga paloka renga whai. Mo mori le whamaloma le whawhatai. I le iwa se laumon tupu o i la tau sa palo tā. Tai o le iseu fiti. I le whainga palota lea. Tangata moni ia i le whaalata ni tupe. Tangata e moni lo latou lango. I le whainga māloa le whatua tua i le atua samo o tasi. Tangata ia e moni. No latou waro lofa i le li pa le mia. Mare tau mawhai mai i manuia mo le atunu.
Iwa se lau mon tupu. Ila tou na palo tata yori seu. Mai o tangata moni o le fatua tua ile atua sa mo utasi. O kangaka so o kanga va laka le fatua tua ile atua sa mo utasi leito tonu o le itu malo lea. Iri pa loka ya ka yori seu. Yo me fungi me ai. Ai o e sere su yo e kala. Fia fungi me wo fapea. Ira nga. O le tatou talanoaga na nei taimi o le auli. E le whamoe toi mo stap talanoaga i le fia na nei. Mo mori al whaftai le fionga le lipule o le tatou kampani o le motonga le fionga ia sala. Po le fionga whalolonga ia lupe matasila va. Ia masion whaletua ia le ala i tango moa misa sufali. Ma le tatou ainga o le motonga. Whawau peona lango lango o le pokalame a kota ma le whaleo. I so o se taimi e a bato e statou talanoaga. Ia, piki tamaitia onga. Tatou toi whiro e nani le fiafi, whasoi fuaia.